Чӑваш Енре шырав отрячӗсем нумай, вӗсене республика шайӗнче те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ертӳҫин грантне тивӗҫнисем паллӑ пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти 54-мӗш шкул та пур. Вӗсене проекта пурнӑҫлама 150 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Иртнине манмалла мар, асра тытмалла. Шырав отрячӗсем ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. 54-мӗш шкулта вӗренекенсем те ҫакна мала кӑларса проект хатӗрленӗ. Паянхи кунччен те республика шайӗнче Афганистан, Чечен, Украинӑра иртекен спецопераци, Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хутшӑннӑ салтаксен шӑпи ҫинчен пӗр ҫӗрте пуҫтарнӑ электронлӑ источник ҫук. Ҫавна шута илсе эпир хамӑр ҫырнӑ «Во имя жизни» проекта кашни ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ячӗпе шырав отрячӗсене пулӑшас тесе иртекен грант-конкурса ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Материалсене пӗр электронлӑ сайта вырнаҫтарма волонтерсем, шкулти шырав отрячӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак сайта пурте кӗме, электронлӑ базӑпа паллашма пултараҫҫӗ. Тата хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсем пирки материалсем хатӗрлесе сайта вырнаҫтараяҫҫӗ. 54-мӗш шкулти ачасем ҫеҫ мар, тӗп хулари 29, 39, 40, 48, 59-мӗш шкулти, 1-мӗш гимназири, 3-мӗш лицейри, Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Пинерти, Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Верендеев ячӗллӗ шкулти шырав отрячӗсем те информаципе тултарма пулӑшаҫҫӗ. Сайт ӗҫлеме ҫеҫ пуҫланӑ. Хальлӗхе унта 25 паттӑр салтак историйӗ пирки пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов.